Hello guys. Video masa chun akah lah khat in Satoshi thu neocha kahin hap in ahile, register hin bol hi mi tamtah ana um uvin. Ahinla register bol doh maimai a mining pan nailou hi mi tamtah um kit in. Hijeh a chu hiche video hi avel a kahin sem teitei ngai khat in aum tan. Hijeh chun hiche register kibol a mining pan nailou ho chun, ahithei ahile, noiya ka WhatsApp number kakoi ahin, chua chun WhatsApp in nahin text un lang, ahilou jongle direct a nahin call jing thei u ahi. Hiche hi nabol uva, nabol ngal uva le, tuhin lhakhat ham bou um tan, hijeh chun apamai in phaten kibol un lang. Chujou tengle free mining hi kichai ding ahitan. Hijeh a chu phaten nakibol diu ngai ahi. Aban le, hiche hin abol ding dan ho neokhat hoi deuvin hin seilha inge kating na. A video masa ang chu video ho, ka video ho amasa lang pehpeh ho chu vele chun Satoshi tutorial kiti um intin, ka playlist jong check le chun hiche chu namu thei diu ahi, hijongle hiche hi bol ding ipi um am ti ho chu, register ibol chaichai le ipi bol ding ham ti ho chu aban ban cha kahin sei ding ahi, hoitah in nave uvin lang. Ajeh chu mi jouse hi khat khat na ban, aban a kahil a le aboncha keiya hi kahil ding ahile phat kanei lou ahin na. Video dang thusim isei diu ho jong aum jeh chun hiche hi hoitah a khat khat cha kahil man behseh lou ahi, hijongle boina nei behseh seh ho chun athanom ma, boina nei behseh ho chun nahin call diu ahi intin. Tunia hi hiche thu a hi kichen tah a ina sei diu ahi, sao jongle hoitah in nave uvin lang, abonchan nana vetsoh kei diu. Hiting le chun nahet soh kei diu ahitai. Tuin amasapen a hi video kakoi lui pa toh khun register bol dan hi kikhe jep tan. Register nabol a khu, sorry, hitia hung um ding ahi. Hitia hung um ding, laiya hiche hi alen pen a kisun hi register and start mining kiti pa hi. Hiche pa hi na click ding ahi. Hiche ga click utin. Hiche laiya hi nabol diu chu, hiche lai na email najih ding ahi na. Na email chu code hung thei khat naman ding ahi. Code hung lou jong um jin, ahung jong um jin, hijongle code hung lou ho chu iti bol ding ham tile, hiche lai hi tekah nan lai na email najih tan, najih jou teng ahile, hiche laiya I have read and accept kiti pa hi, hiche pa hi na tick ding ahi. Chua na tick nga lai next nabol ding na. Next nabol jou tengle, hiche code pa hi lai najih lut kit ding ahi. Anoiya hi 269, ijat ham? 2466, refresh jong nabol thei na, nahet lou a le. Tun hichu next nabol kit na ahile, hiche laiya hi, hiche lai hi na email a 6 digit code hung ding, hiche chu hiche lai hi najih lut ding na, hiche lai najih lut ding, 60 second kah a hi next nabol ding tina ahi. Hiche hi, hiche jou teng le chun register nabol ahitai. Tuhin hiche lai hi email kipe ahi, hiche lai na email napeh pen a hi code hung ding ahi. Tuhin email a ga che ute. Email a chen lang. Hiche email hi, hitia hi hiche lai email a hi vele chun hiche lai hi um ding na, amasapen a hi um ding tina ahi. Hitia hi aum lou ahile, ti hon na. Hitia hi refresh, hitia refresh bol thei na, hitia ho. Refresh ibol a ahile, hiche lai a hung umdoh ding tina ahi. Itiham khat na lai hi namu lou va ahile, hiche lang three line khu, hiche lai a three line khu click in lang. Langa hin tol suh in lang, langa a, hiche lai a spam folder kiti hi, hiche a hi navet ding ahi. Hiche lai a ana um mai thei na. Hiche lai a um lou va ahile, hiche lai all inbox a hi, hiche lai amasapen a um teitei ding ahi. Hiche code gup chu, hiche lai hi, sorry. Code gup chu lai hi najih lut ding, next nabol ding. Chuti le register hitan. Hitia chu, hiche code chu najih lut jou teng ahile, password create na hung um ding na. Password ho na create chai teng le, APK download na ding, a apps download na ding hung um ding ahin. Hiche jou teng le chun, hiche chu download in lang install nabol ding, install nabol chai teng le chun open in lang hile chun hitia hi hung um ding. Hiche lai hung um ding ahin, hiche phat le chun, hiche lang anoi lang penpen a, jet lang kai a langa me kiti na hi. Hiche lai hi click, na click ding ahi. Na click teng le hitia hung um ding, hiche lai khu. Na, click here to log in kiti um ding ahin. Hilai hon na click dingin, chulai hi, lai na email na jih ding, abana na password na jih ding na. Na jih ding ahin, abana na log in ding. Na log in chai teng ahile, amasapen a na bol ding chu ipi ham tile, hiche laiya personal setting a hin na che ding. Personal setting a hin na che dingin, chujou phat le hin, lai I'm not a robot kiti pa hiche lai hin na click ding na. Lai na click nga ahile, hiche lai hi verification um ding ahi. Hiche hi ipi na bol dem tile, na camera a hi, na camera, front camera hi hung ki on ding ahin. Hiche a chu hitia hi na lim na lah ding ahi. Na lim na lah dingin, aman hints ahin peh dungjuia chu na jui ding. Vei langa kihei in ati am, ahilou le jet langa kihei in ati am, kun jep in, dah jep in hung kiti ding ahin, ahilou le na mit phetsah in hung kiti ding ahin. Hiche chu na bol jou teng le, hiti tabanga hi verify ahung um teng ahile, verify ahung kiti teng ahile, na back doh kit dingin, na back doh kit dingin aban le, hiche lai alaiya mining kiti na hi, hiche lai hi na meh dingin, hiche phat le hiche lai hi mining ana che ding ahitai, hiche mining. Hiche khu acha ahile mining ache tai tina ahi. Abana chu ipi na bol dem tile, hiche chun ve le chun, keiya hiche lai receive core kiti pa hi, hiche na bol jou jou a chu hiche hi receive core kiti pa hi yellow a um nailou ding ahi, black a um ding ahi. Ajeh chu hiche laiya participate in block kiti pa hi zero block hi nalai ahi. Hijeh a chu zero a lai hung hi black nalai ding ahi na. Abana hi ipi na bol dem tile, ve le chun hiti tabanga hi na mu ding ahi, noi lang ga bol ute. Hiche anoi langa hi lai dunga hin, hiche tabang banga hi na, receive hash kiti ho tabanga hi, receive benefit kiti jong um intin, aban le, hiche lai receive 10K hash kiti a um ding ahi, athah ho chu. Ni thum chu 10K, laiya 3K khu ni thum a hi 10K hash na receive thei ding. Hiche hash hi ipi ham tile, na mining aganna ding ahi, o, na mining suhat, na mining power suhat thei ding ahi. Hiche lai 3K hi ni thum a 10K hash na receive thei ding ahin, abana hiche tabang banga hi anoiya chu, add Twitter account to get 50K hash kiti jong um intin, abana, receive 150K hash for each referral kiti ha khat na, khat um nalai ding ahi. Hiche sese chu um ding, hiche chu, abol dan hi, hiche lang achung lang I button a hin na, ahilou le description a hi video link ka koi ding ahin, hiche chu ana ve teitei un lang. Atilou le hiche chu avel a asei kit uva le sot val ding ahin na. Lai hi alou theilou a na bol teitei diu chu ahile, hitia hi na lut jou teng le hiche langa white paper kiti khu na click dingin. Hiche na click ding tol tou tou le chun anoi penpen a hi, anoi penpen a hiche, hiche lai link tabang khat um e, hiche khu. Hiche khu hitia hi continuously a hitia hi sot tah na click ding. Hiche na click, na click jing ding. Hiche phat le chun hiche lai lah a hi congratulation kiti khat hung doh ding ahi. Hiche chu hung kiti doh tokah chu na click ding ahi. Hiche chu hung kiti doh teng le na back kit ding. Na back kit dingin, hiche lai a hi apoimo pen a na bol teitei ding chu ahile, hiche chu kon na hin jaosah ham, na hin jaosah pa koma chu gift card na kithum ding. Hiche lai a gift card kiti na hi na paste ding ahi na, lai gift card khu ga lut inte. Hitia hi. Hitia hi bol le chun hiche lai a hi use gift card kiti um ding ahin. Gift card nan thot pen u chu na copy a, lai use gift card kiti na a chu na sot na ahile, a paste na ding hung um ding ahi, hiche chu na paste ding ahi. Hiche lai a gift card ho hi ahile, nangma a ahin, hiche gift card ho hi nangma a ahin, nangin mi na jaosah a, na noiya mi na jaosah ho chu, hiche ho hi, lai hi copy na bol a, hiche ho chu na thotpeh thei ahi na. Hiche ho chu ahin, na join teitei ding chu. Hiche hin, laiya my hash kiti pa hi 30K na user lai 30K a hi ahatsah jep ding tina ahi. Abana bol teitei ding hiche chung chu ahin, abana lai hash card hi che leu hen. Hash card a hon che le chun chulai hi card tampi um ding ahi, chulai hi card tampi um ding na. Kei a hi sotna pat a kibol ahi tah jeh a card um talou ahi. Lai hi spider card, rock card, ant card, battle card kiti ho, formation card, Satoshi card ti ho jong um ding ahi. Hiche ho jouse chu laiya gift card kijoin bang bang ahi, WhatsApp group ma min ahin thot ho khu na copy a chule chu a card a min dungjuia chu join nabol ji ding ahi. Initiate nabol thei a jongle nabol thei ahin, ahivanga chu apang thah ho dinga chu join bol chu phajo ahi. Abana mining a hin che leu hen, alou thei lou a nikhat na ni veivei beh receive nabol ding chu hiche receive core hi nabol ding ahi. Ajeh chu chulai participate in kiti hi ve leu chun, hiche tua hi kia 70 block aumin, hiche khu laiya 70 block khu 150 block nalhinsah lou ding tina ahi. 24 hours sunga hi 150 block ahin, hiche 150 block hi lhinsah lou ding ahi. Nalhinsah a le mining kinga jeng ding tina ahi. Hijeh a chu laiya receive core pa hi jingkah le khatvei, nilhah le khatvei receive nabol teitei ding. Hiche chu alou thei lou a nabol ding ahi. Langa card ho chu na join a ahile, card ho join a kanatna chu chulaiya na hash ho kal dingin, la na mining rate pa hi, hiche na mining rate pa hi gang ding tina ahi. Abana MetaMask hon dan jong het angaijin. Hiche chu ahile, hiche langa, noi langa 10K hash kiti pa chu, hiche receive hash kiti pa hi na receive theina dinga MetaMask nahon angaiyin na. MetaMask chu itobang ham tia le kan vetsah diu ahi. Hiche hi ahi MetaMask kiti chu. Hiche hi na. Hiche hi Play Store a kona download dingin hiche nahon angai e. MetaMask nahon teng uva ahile, hiche laiya hi Ethereum network um ding ahi. Hiche Ethereum network chu T core a kikhel ahin, T core bana chu token la SUSDT token jong, T core value vetna hiche lai hi ki add kit ahi na, hiche add dan ho chu lai video noiya description a video link kakoi ding, chua chun navet thei u ahi na, playlist a. Abana hiche nahon, hiche wallet hi a secure khat ahin, hiche a chu, ipi ham, hiche hi account ihon teng le, MetaMask wallet account ihon teng le screen record jong che lou ahi o. Screen record che thei lou ahi, ajeh chu hiche hi secure tah ahi jeh a chu na. Eima personal details ho chu koima kihetsah thei lou ahi jeh a chu screen record jong ibol a ahile black nga che, black nga, pona black nga um jing ahi. Hiche a bol diu khat chu ahile, hiche nahon teng uva ahile, MetaMask password nahai lou beh diu, lekha nakijih doh diu chu, MetaMask password na, password nakijih doh diu, aban le phrase word kiti ve ta, phrase word na, 12 word, thuchang 12 hung um ding ahi. Hiche jong chu nakijih doh teitei diu, hiche chu najih doh lou uva ahile, na account nahonsa khat chu namansah jeng ding, se jeng ding tina ahi. Hiche chu nahet lou a le login kibol thei lou ding ahi jing ahi. MetaMask password toh, Satoshi password toh, MetaMask phrase word kiti pa khu. Hiche pa khu lekha nakijih doh teitei diu, amang lou beh dinga nakoi doh diu ahi. Hiche chu ahin. Hiche MetaMask man dan le abol dan ho jouse hi, lang I button ahilou le, noiya description a video link kakoi ding ahin, chua chun navet teitei diu ahi. Hiche ahin, hiche Satoshi hi sei banga chu mi abangin fake ahi ti jongle, fake ahi louna ding khat chu, a reason tamtah um jongle khat seh seh hin sei inge na. Khat seh seh hin sei inge. Lai Mining Factory in khatvei ga cheu te. Hiche lai hin che leu hen, hiche lai a ho sese hi, hiche ho hi na, chu hi ahung ki register thah ho ahin, aki register thah ho a kona hi bonus kin, Bitcoin bonus kamu chu chu ho hi na, chu ho. Hiche Bitcoin hi sum a ki draw thei ahi o. Hiche Bitcoin hi ki draw thei ahi. Masanga chu hiche Bitcoin hi ipi ham lottery ana um jin na, ni seh le, sorry, hapta seh le, draw vote ana kipe ji a, hitia chu hi award ana kimu ji ahi. Mi tamtah, apang masa ho mi tamtah in jong aki draw ahitai. Hiche Bitcoin pa hi na. Mining hiche tilou a mining kabol jong atam atam ahi. Ahivanga Satoshi te banga, hiti tabanga Bitcoin commission reward kipe hi khatcha kahet nailou ahi. Hichea vote ana kibol ji laiya chu a company hin hiche reward ho dinga chu hapta khat na hi ijat jat ana suhmang uvam ati le, hapta khat na hi 24 lakhs val val ana suhmang jiu ahi na. Hiche a chu mi aphao ji ho chu $888 na, abana $88, abana $8 ti ho hitia hi tamtah tah hi mi ana phao ji ahi. Hiche chu hapta khat na agom gom a in hisap ma ahile, hapta khat na hi 24 lakhs ti ho vel hi company in reward, award mai mai a ana suhmang ahi. Chuti ahile, hiti hi sum hijat jat chu fake la, fake nga dinga ahile, sum hijat jat chu koin ana suhmang dem na. Hiche chu gel thei khat ahi. A reason tamtah um jongle, abaipen a isei u ahi. Tua hiche a, ahi, achaina a sei leu hen. Hiche a bol, niseh a bol teitei dinga, alha chu ipi ham tile, hiche lai a receipt kor na, hiche pa hi. Hiche hi nikhat le ni veve receipt ji ngai ahi. Chu ga ve leu hen receipt ga meh u te na. Receipt na meh a le chu khu kem ding ahin, la participate in kiti khu. Tua kem in ve leu chun. Na, hitia hi um ding ahi. Hitia khu, na, black a hung um ji ahi. Hiche hi, lai a, hiche pa hi 10 minutes a, every, lai a khu ve leu chun. Every 10 minutes a hi block khat khat um ahi. Every 10 minutes a hi block khat khat ahin. Hijeh a chu block khat, hiche block pa hi 150 na phahsah lou diu, nikhat a ni veve beh, jingkal a khatvei, nilhah a khatvei receipt na bol ji diu ahi. Hiche lai a, aban le hiche lai, la ka mining factory a, hiche lai a register seh seh kibol a, register bolna chu ahi. Register seh seh bol a mining pan nailou ho in, ahithei a le, ka WhatsApp ma nahin text teitei uvin na, abol dan nahet lou uva jongle, hoitah a kahil diu ahi. Hiche chu achaina a ga sei uvin tin, adang ho chu ahile, kasei banga chu description a hin number jong kakoi ding ahin, aban le video playlist jong kakoi ding ahin, hiche chu hoitah a nana vet diu ahi. Chuti lou a le, hetthemna chu neokhat vat ding ahi na, hijeh a chu tunia hi, hiche hi avel a, khatvei isei doh u ahijeh a chu avel a kahin sei pat kit ahi.